Ciao ragazzi e benvenuti in questo nuovo video Oggi ragazzi andiamo a reagire a tutti gli animali di Planet Zoo Un gioco bellissimo Che Guardiamo subito Allora questo è Non mi ricordo il nome ragazzi Un ci gioco da un casino di tempo Tipo è l'Oriteropo Io sono un bravissimo con gli animali Sinceramente potreste andare un po' più avanti Ok un bufalo americano Carino Questo è piccolo Che carino Probabilmente ci saranno due parti di questo video L'elefante L'elefantino Il lecaone E' bellissimo il lecaone E' bellissimo il lecaone Piccolo o uguale La tartaruga Ma è carino No che schifo Un millapiedi no Ok un bufalo è meglio grande Fa paura grande Guarda che bello C'è il bufalo grande è bellissimo Poi c'è anche il bufalo piccolo No ho visto una brutta cosa Vabbè Il bufalo piccolo Poi c'è il cammello Il cammello piccolo Il capiro È colorato La tigre È un tigrino È uno new questo Sta correndo Perché sta correndo Ah c'è la soluzione lì Piccolo new Un boa Ha il costruttore Bongo Il bonobo stavolta Un bonobo piccolo Un orangotango Uno scimpanzè Ok adesso ci sono i ranni No i ranni no La tarantola No la tarantola no Il geopardo Bellissimo Bellissimo il geopardo È tra le animali più belle al mondo Là c'è il cucciolo Quindi l'ho già visto Che carino Un gattino Poi il pangolino Ci sta È minuscolo È minuscolo Vabbè poi Questo è una vipera Un struzzo Un cucciolo di struzzo Un facoccero O facoccero Non me lo ricordo Se si dice facoccero O facoccero Non mi ricordo Poi Secondo Ho visto Vabbè Poi c'è uno snake L'orso bruno No l'orso nero L'orso L'orso bruno O il grizzly Vabbè Poi un'altra tartaruga L'orice Bellissimo l'orice Poi L'orice piccolo Non ha le corde Non mi dispiace Sei troppo brutto No c'è la pubblicità C'è la pubblicità In realtà È il coso Vabbè No No ragazzi Questo no Che schifo Lo scorpione Che schifo Che doppiamente schifo Via Il panda Che carinissimo C'è anche il cucciolo Lì La lumaca Perché la lumaca Vabbè Il mostro di Gila Una rana Golden Poison frog No Un coleottero Un ragno strano Una La La Come si chiede Dice La rana Golia C'è il fenicottero Non me lo ricordavo Però c'è il flamenco La green iguana L'iguana verde Il grizzly Beh L'orso L'orso Grizzly Quindi prima L'orso Vabbè Poi No questo Vabbè Questo dovrebbe essere L'orso in Italia Dovrebbe Anzi In Italia Non ce ne sono Praticamente L'ippopotamo Mi sta allagando Molto Però va bene Ok Poi Dai Ci sono i nuovi Animali Tra poco Ok Lippo Da piccolo L'elefante Indiano Si capisce Oh che carino Il pavone Io ce l'ho Io ce l'ho Nella mia fattoria Che bello Poi È il piccolo Oh Il rinocenante Indiano È troppo Meglio Poi Il macaco Giapponese Quindi il macaco Giapponese Sta anche Nei posti frati Sta rana Minuscola L'iguana Delle Non mi ricordo Il mandrillo Vabbè Poi sta Che cos'è La tarantola Vabbè Il coso Di varano Non mi ricordo Ragazzi Poi Il No Il varano Il nilo Cosa c'entra il nilo Vabbè Il niala Lo capi Io adoravo Lo capi Lo capi Ok Lo capi Poi c'è La zebra La zebra Ok Si la zebra Che È comunque È carina Però Juventino No È Juventino No Ok Poi c'è L'antilo Capra Probabilmente Farò due video Perché ce ne sono troppi Il puffader Poi La reticolata Giraffa Perché Reticolata Giraffa Prima di Giraffa Il panda Il panda Rosso Che carino Che carino Io amo il panda Rosso Che carino Che carino Che cos'è Il lemure Rosso È meglio quello Normale Quello che c'è Nei film Che me Che c'è Ecco il lemure Con la coda Bianco e nera Poi La coda Nanelli Poi questo Antilope Non mi Come si chiama Sable Antilope Ho fatto schifo In inglese Ragazzi Water Coccodile Ah Il coccodrillo Marino Perché C'era mare Ma non lo vedo La tigre Siberiana Siamo quasi Alla fine Ragazzi La tigre Piccola Siberiana Il leopardo Delle nevi Che carinissimo Io adoro Il leopardo Delle nevi Io Tutti i felini Sono bellissimi Tranne i leoni Anche la iena Bellissima Ragazzi Guardate Rido un po' troppo Però Mi piace In casa Mi piacerebbe Mi piacerebbe Avere tutti gli animali Intorno Tranne gli insetti Guarda Ah Ragazzi Vi devo mettere l'audio Ragazzi Sentite Peggio di me Poi C'è La La Gazzella Giustamente Povera Gazzella Poi C'è Il lupo Bello Bello C'è anche Il lupo piccolo Che carino Poi c'è Il titano No Io gli insetti Ragazzi Li salto Mi dispiace Il leone Che in sto gioco Non è fatto così bene Il cucciolo Si però Ho visto la zebra Fare una Il cartone Zebra Fare una Britta fine Però vabbè I scimpanze Poi Il Stuboa Che non ho capito Che cosa sia Il gorilla Delle montagne Tipo L'anaconda Gialla Bella Bella però Il drago di Komodo Eccolo Prima c'era Il varano Nilo L'epopotamo Pigmeo E' molto più piccolo E' più carino E' sott'acqua Ecco E' molto più piccolo Poi Le grazelle Normali Di Thompson No Non normali Poi c'è L'artico Il lupo artico Adesso ci sono gli animali Dell'artico Ok Non l'avevo notato Infatti c'è Il lupo artico La ship Tipo E' il montone Tipo quello che viene Dalle montagne La capra bianca In poche parole L'orso polare Che l'hanno fatto bellissimo Nel suo gioco Però serve Il DLC Per avere l'orso polare Costa 9 euro Più questo Che costa 25 euro Più un altro DC Che costa 9 euro Un po' difficile Rennere il tutto Però Io l'ho preso L'arena Anche è fatta molto bene Poi c'è anche Questo altro pacchetto In realtà c'è un altro Che secondo me In questo video Non c'è Perché è appena uscito No Dovrebbe esserci C'è un'altra pubblicità Ragazzi Qua c'è Che cos'è Il cappuccino La scimmia cappuccino Ragazzi Sono andato un po' avanti Il formichiere Aspetta che Lo rivediamo bene E' bello Però cammina male Se guardiamo le mani Sta dormendo Il giaguaro Che l'hanno messo Non c'era Nella Non mi è piaciuto Perché non c'era Nel pacchetto originale Nel senso Quando prendi Pianozzo Non c'è il giaguaro Non mi è piaciuta Sta cosa Infatti C'è lama Poi che è bellissimo Guarda com'è fiero Poi c'è sta rana Era il del si Hanno fatto un altro del si Dell'Australia Non lo sapevo Il dingo Bello Questo non lo sapevo Il koala Hanno messo Hanno messo il koala Ma quanti di si in più Hanno fatto Ehm I canguri Ma non c'erano già I casuari Che È carinissimo Hanno messo il caimano Infatti Questo era il pacchetto Che conoscevo io Non L'altro Il caimano Che è bellissimo Io adoro i caimani La testugine Dovrebbe essere Se non mi sbaglio Bene La lontra Hanno messo Poi Hanno messo La foca Me la ricordo bene Perché Questo l'ho preso Non l'ho preso Però quello dell'Australia Non mi è piaciuto Perché Hanno messo due cose Ma potremmo metterle di più C'è il custode Intanto è bellissimo La foca Se magari vai avanti I pinguini Hanno messo Infatti Nell'aquatic I pinguini Sono così Da piccoli Ok ragazzi Per questo video è tutto Lasciate like Se vi è piaciuto il video E iscrivetevi al canale Ciao